Umuntu ongumama uyakwazi ukuyinciphisa ikhola, kanti imshophi Eke iyakwazi ukuyinciphisa ikhola. sendisitsho tatam, ndiphinda ke ngokwesibini. Yes. Izinto ekungatshiwongo Mm. uba mazingenziwa ngumama zolathwe, asikwazi ukuzolatha kuye, simcalule. Abefundisi njengoba benxiba iingubo, benxiba iikhola besithini, loo nto ubumama nayo ubabalwe ukubafundise njengoba ivesi ibisetshile. Akanandlela yoba kuthiwe kuye akanawunxiba khola ngoba kaloku yena ungumama, ngoba kaloku sisibabalo. Nabefundisi bayibona iyinto efanelekileyo le nto uba umama utata anxibe abonakale uba ungumfundisi afake iziphatho. Akakwazi umama ukwalelwa kuba isibabalo soomama kuba sesikamoya. Ziyalingana isibabalo, akho sikhulu kunesinye. Into ekhoyo nje sishiyana ngamandla. Yile nto uPawulos athi umama ngumlungiseleli ulingana namadoda kulaa ndawo, ngoba amadoda ngabalungiseleli, naye ngumlungiseleli weli bandla laseKenkereya. Kodwa ke ngoku kukho iinto ezimshiyayo mhlawumbi emandleni athile, makancedwe. Hayi ukuthi akanawunxityiswa yena ikhola kube ngumama kanjani, ungumfundisi nje. Uba le khola izawumenza ahlonitshwe utata, nomama mayimenze ahlonitshwe, akwazi ukunikwa ilungelo lakhe lobufundisi, avuleleke kwiindawo evula kuzo ikhola.